Mag-birthday, Zenaida Rodriguez at John Joseph Garcia Jr. Para king ligtas dang pamaglakbe di Perla Obra at ing kayang familia. Para king special a intensiones da ri Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Dick at Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Deirit, Socorro Garma at ing kayang familia, Benedict Gerald Rason, Zarina at Patricia Foronda, Lori, Romel at Rashid Medina, Prima Kiwa, Rolly at Eder, Rolin Ann at RJ, at Rebecca Gomez. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Sister Benita Reyes, Remio Pangan, Melissa Villanueva, Ronnie Reyes, Perry Deirit, Rose Tiglao, Mariel Miranda, Milger at Antoinette Javier, Clarita Doruelo, Irene Autencio, Pauline Deirit, Victoria Orozco, at ding sablang kapatad a masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu karing familia da ri Annie Razon, Antonio at Josefina Guevara, Alfredo Jr. at Amelia Julian, Bert at Angie Bautista, Imelda at Clifford Ray Umali, Eusebio at Norma, at Andrea David. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tang meyangu bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Benjamin Sr., Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villahermosa, Walt, Oscar, Walter, Ana Maureen, Abel, Amando Sr., Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarissa, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lay, Richard Jules, Zar Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Sr., Purita, Virgilio, Melencio, Soledad, Rosalina, Adora, Lila Flor, Celia, Irma, Pomposo Jr., Conrado, Porfiria, at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Umpisan taya ngeni ing 40 aldo ning Kuaresma, from March 5 to April 13, Palm Sunday. Bilangan mi e man siguradu 40 ya. Istung e ya 40, dinan da kong premyu. Mekatapulu ke kaya binilang. Manalangin tamu. O Ginu, pagkalub mu kekami ing grasya mu ban apagmulan mi king banal a pamag-ayunu ing pamipatibe mi king bie ming bininyagan, king pamangawat mi king sarili mi, mipagkaluban ke sang sikanan, lumaban king espiritu ning dewakan. Iti aduan mi, O Dios, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamasang ibat king libru ning propeta Joel. Oneng agyang ngeni, ngana ning Ginu, sumisi kayu at magbalik lub kanaku king mabilug yung pusu, at kayabe ning pamag-ayunu, kiyak kayu ampong lungkut. At gabakan ding pusu yu, at aliwa ing imalan yu. Magbalik kayu king Ginung kekong Dios. Maganaka ya at mitmu king lunus. Mapibabata ya at tutuparan na sablang pangaku na. Manatili yang mamatawad kapilan man at e biasang mamarusa. Siguru ing Ginung kekong Dios mikaduan ya lub, at kayabe ning dakal a pupul, ing bendisyun na kekayu ibie na. Kanita iyain ku king Ginu alak ampong binutil. Tiupan ye ing trumpeta king babo ning bunduk ning Sion. Iyutus yu ing pamag-ayunu, at maus kayung pulung. Tipunan yung miyabe-yabe ring memalen, isadya la para king banal a kapulungan. Makatua kekayu lang ausan, anak kekayu lang tipunan, pati na ring sususung bingut. Agyang ding bayung miasawa, lakwan da lang bale ra, at sukat ing datang la. Ding pari king Ginu susuyu la pilatan ning altar, at ning pasbul ning templo. Pabren lang tumangis at manalangin. Ginu, malunus ka king kekang balen. E mu paintulut ing insultuan da kami at kailian ding aliwang bansa king kapamilatan ning karelang pamagsalita. Nu ya karin ing kekong Dios? Kaybat, ing Ginu pakit yang masabal king bansa na, karing memalen na, malunus ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Ulitan taya pu. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. O Dios ko, malunus ka kaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan. Linisan mu ing sablang kakung karinatan, at patawaran mung kakung kasalanan. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Balu ku lang kakung kakulangan at ding kakung kasalanan. Parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depat ku itang e mayap king arapan mu, inya matulid ing atulan mu ku. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku ing Espiritu mung Banal. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, atyu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Ing Dios, ya na mismu ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. Alang-alang kang Kristo, mikakasundu kayu king Dios. E ya mikasala i Kristo. Dapot, alang-alang king kekatamung ikakayap, tinuring neng makasalanan ning Dios, ban kayabe na maging banal tamu arap ning Dios king kapamilatan na. Anti na ning kayabe kami king obra na ning Dios, ipakisabi ming mayap kekayu king e yu sa payalian kabaldugan ing grasya a tinggap yu kekayu. Uling ing Dios sasabian na, "Pekiramdaman da ka king oras a karapat-dapat kanaku. Seupan da ka king aldo ning kaligtasan." Makiramdam kayu ngeni, ya ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngening mayap a balita. Ligaya at kapurian keka, Ginu Jesus, Ginu Jesus. Ligaya at kapurian keka, Ginu Jesus, Ginu Jesus. Itamu ngan pu, gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu. Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus karing keyang alagad, ingatan yu nge yu pagparangalan arap ning balen ing nanumang dapat yung kabanalan ban mayaus la pansin kekayu ding tau. Uling nung makanyan, ala na kayung panayan pang ablas king Ibpa yung atyu king banua. Nung maglimus kayu king taung pakakalulu, e yu na panyabian pa. Makanyan ing gagawan da ring ipokrita king sinagoga at king dalan, gagawan da iti balang tanggap kapurian karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Nung maglimus kayu, gawan yu ita sanang e na balu agyang ing matalik yung diling kakaluguran, ban manatiling makalihim at ablasan na kayu ning Ibpa yung king lihim manakit king gagawan yu. Nung manalangin kayu, e yu la pakiapusan ding ipokrita, maburi lang makatalakad manalangin karing sinagoga at suluk dalan, ban pakit la mu karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu, sara ye ing pasbul, at manalangin kayu king Ibpa yung e mayayakit. Ing Ibpa yung king lihim manakit king kekong gagawan, ablasan na kayu. E yu la pakiapusan ding ipokrita, neng mag-ayunu kayu, papakit da ing makalunus la itsura, bang kanita ding tau abalu da na mag-ayunu la. Ing katutuan sasabian ku kekayu, keti pa tinggap da na ing karelang ablas. Neng mag-ayunu kayu, manimu kayu at manyukle, ban kanita e da abalu ding tau king mag-ayunu kayu, nune mu ing Ibpa yung king lihim manakit, at ing Ibpa yung manakit king kekong gagawan, ablasan na kayu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Aldo ning Abu ngeni, aldo ning pamangaskas abu karing kekatang lupa, particularly king kekatang kanuan, badge of honor ya kanu iting abu kekatamung Katoliko, ID ya mu waring pagmaragul ning metung a matinung Katoliko. ID ya uling makikilala ka uli na niting abu na metung kang Katoliko. Ash Wednesday ngeni, aldo ding Katolikong manimung abu. Istung ordinaryung aldo, yang mang katiting a dinat king lupa, gulis yang ballpen, tinulu yang lua, tilamsik yang wawa, malagwa meng pupulisan, malagwa meng lalako, malagwa meng lilinisan king panyu, king facial tissue, king makeup, malagwa meng kakaskasan, malagwa meng kukonsil. Pero istung Ash Wednesday, kusa ka pang lalapit, papakabit uling, papakabit abu, a makarusing, a makadinat. Kusa ka pang magparusing, sisilim na e me paburing wasan. Kalakalale kang mamulis, pawas king kanuan, Kala-kalale meng lulukas ing susulud mung malan, uling e me buring malagas, mabawas, mabura. O bakit mu? Nanu ya mu kanu ing beauty secret ning abu ning Miyerkules? Nanu ya wari kanu ing spirituality, ing kabanalan, aba bie na ning abu ning Kuaresma? Nanu ya wari ing pawaga na niting abung Katoliku? Kaniting aldong iti, metung tamu mu kanu sasabian ngeni. Itamung pakabit abu, itamung pakaskas abu. Kaniting aldong iti ing kanuan, ya ing magsalita, aliwa ing asbuk, ing abu yang matning sasabi, aliwa ing dila. Atin kasi kekatamu, e na agyung sabian king salita neng kai, ing buri nang sabian, nya pin sana atin lang ausan torpe, mas agyu nang sabian neng kai ning metung a tau, ing buri nang sabian king senyas, king gesture, king e sasabi, ngana wari ning balang metung kekatamung papakaskas, papakabit abu ngeni, marusing ku, marusing ku. Inya, pota, ikayu EMDC, potang saupan yu kung mangaskas, mangaskas abu king kanuan da ring sisimba, pakaragul ye. Buri ku, muli tamu marusing tangan. Istung e ka marusing, e ya Ash Wednesday ing pintalan mu. Ing dusing ning makapanpan a kaladua, ing dusing king makapanpan a kaladua, ya ing gugulisak na ning abu a makakaskas king makalual a lupa. Balang tau kanu mikakasala, pero e balang tau mamamin king mikasala ya, king marusing ya. Neng kai pisalasalikut na ing dinat a atyu kilub na. Magkunwari, mamigawa, kalupa na ning amanwa ning ebanghelyu. Bang kanita mu iting dusing ning kasalanan, e ya mayalata. Kasi, makarine ing kasalanan, makasira ing karinatan, inya manahimik na ka mu, e na ka bubulad, potang mekagawa kang kasalanan, kuluban mu na mu, bang kanita e singo ing iskandalu, sarilinan mu na mu, angga potang mate ka ban e mabalu. Kasi sabi da, nung kanung ala kang aminan a kamalian, ala kang kasalanan. Wa pin naman. Dapot, bayat ampong ligalig ing kalibe na ning pamanyalikut. Nung kapilan mu kanu pakasalikut ing kasalanan, kanita ka babayat kakargan, at nung kapilan ka magpatay malisya king gagawang kamarinayan, kanita ya lalala ing ugaling pigawa, ing ugaling pamagkunwari. At oyan ing babawal nang Jesus keng ebanghelyo. Atin kanung kapalit, ing pakilalang kunwaring kayapan king publiku. Iya pin ing dungis at dusing ning pangatau a mangapal at mangasyas king madalas a pamanyalikut. Ing mamigawang kayapan, ing manyalikut kasalanan, sabi na ning ebanghelyu ngana, ala yang tanggapan pang ablas king Apung Ginu, ala yang tanggapan uling ala yang karatunan ing manyalikut dusing, ala yang tanggapan uling e mipayapa ing taung mamigawa. Ing panaun ning Kuaresma, panaun yang pamaglinis kasalanan at ing mumuna nang diling step ning pamaglinis, iya pin ing aminan. Aminan ing mikasala ka, aminan ing mikakasala ka pa. Mikasala ku keka, Ibpa. Mikasala ku keka, Tita, patawad. Kasalanan ing gewa ku keka, o Jo, karine ko. Ing masakit sabian king salita, iya ing agyu na ngening pasiwala ning abu. Marusing ku, ngana wari ning makakaskas a yabo king kanuan tamu, mikasala ku king Apung Ginu at karing kautus kung kalupang tau. Iting pamuklat a aldo ning 40 aldo ning Kuaresma, iya ing mamie abu. Ing pamuklat tamung amanu king pamaglinis kasalanan, marusing ku. Bisa kung luminis ban maging tune kung taung pasibayu. E me kanu alinis ing mamamagbalinis, mas malagwa ya kanung saupan ing manintun kapatawaran. Marusing ku, linisan mu ku, O Ginu. Ngana pin nitang kanta ning Kuaresma, gawan meng malinis ing pusu ku. Umpisa ning Kuaresma, ning banal a pamaglinis ning Apung Ginu, karing bisang luminis pasibayu. King mata na kanu ning Apung Ginu, ing malinis, aliwa itang alang gewang kasalanan, uling ala namang makanitang tau. Ing malinis king Apung Ginu, itang taung kikilala king kayang dungis, itang taung maung lalapit king mapamatawad a Apung Ginu. Malinis ya king lawe ning Dios, ing taung manakit king sarili nang dungis, sisisi king dinat na ning pamikasala na. At ing panlinis king dinat ning kasalanan, tawad. King patawad ning Dios, ing mikasala maging tau yang pasibayu. King patawad ning pengari ing anak, akua nang mibawing pasibayu. King patawad ning asawa ing migmulang, pasibayu yang makapag-umpisa. King patawad ning kumpisal, ing patawad na ning pisamban, ing Katoliko migising ya. 40 aldo, 40 aldo, ing Kuaresma, makaba yang panaun, makaba yang grasyang pamikatagun. Ngeni bubuklat na ning Apung Ginu, ba tamung maging malinis at maging taung tutu. Ikayung bisang mamin at magnasang luminis, ume kayu, lumapit ko kekami, mikaskas keng abu karing lupa yu, king makanyan a paralan, king tahimik nang siwala ning kanuan, malugud yu at mapakumbaba yung papasyag king Apung Ginu, marusing ku Ginu, mikasala ku, linisan mu ku. Talakad kayu pu, bendisyunan tamu ing abu a ikaskas karing kekong kanuan. O Dios a Ibpa mi, aliwa ing kamatayan ding makasalanan ing pagnasan mu, nune ing pamagbalik da lub keka. Pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin mi, at malugud mung bendisyunan iting abu a yume ming ikaskas karing kanuan mi. Akilala mi king alikabuk ke sana menibatan, at king alikabuk kami naman muli. King uli ning sablang dikilan mi kaniting banal a 40 aldo ning Kuaresma, larinan mi sana ing sablang dewakan, apangaintuliran mi sanang nabangnan ing kapatawaran ding kasalanan mi at ing pamibayung bie a kawangis ning kekang kawangis nang Kristong sinubling mebie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk. Magpila tana pu para king pamaskasabu. Talakad ta pu para king panalangin da ring malda. Kaluguran kung kapatad, kailangan tang manalangin, lalung-lalu na kaniting panaun ning pamagsadya tamu king pamanyubling mebie. Karing balang panalangin, ngatang makibat, Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king balayan Kristianong makalaganap mabilug a yatu, ban lalu yang numabang king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king kapayapan ning meto yatu, ban maganap karing aldo reti ing kasaupan at kaligtasan a ibat king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para karing makasalanan at malilili king dalan, ban magbalik la lub kaniting panaun ning kapatawaran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para kekatamung makatipun kaniting kapagmasusyan, ban milako lubus karing pusu tamu ing sablang kasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan da ri Sardas at Luz, Imelda at Clifford, Ray, Tony at Rose, Jaime at Adena, Lisa Kate at Ram, at i Sarah May, kambe da ring kare-karelang pamilya. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan da ring mag-birthday, i Zenaida at i John Joseph Jr. Pagkalam na sa ing kapagnasan dang safe travel di Perla and family, ing special intention da ri Mary Manette Nelson, Dikat Helen, Ella, Eleanor, Jonel, Pauline, Socorro and family, Benedict Gerald, Zarina and Patricia, Lori, Romel, Rashid, Prima, Rolly, Eder, Rowelyn, Ann, RJ, at i Rebecca. Para king speedy recovery, good health, at healing da ri Benita, Remio, Melissa, Ronnie, Perry, Rose, Mariel, Milger, Antoinette, Clarita, Irene, Pauline, at i Victoria. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya da ri Ani, Antonio at Josefina, Alfredo Jr. at Amelia, Bert at Angie, Imelda at Clifford, Ray, Eusebio at Norma, at i Andrea. At yuli no sana king kayarian na ring kaladua da ri Manuel, Teresita, Mark, Louie, Juanita, Benjamin Sr., Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark, Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villahermosa, Walt, Oscar, Walter, Ana Maureen, Abel, Amando Sr., Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarissa, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Richard, Jules, Sar, Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Sr., Purita, Virgilio, Milencio, Soledad, Rosalina, Adora, Lila, Flor, Celia, Irma, Pomposo Jr., Conrado, at i Porfiria. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mu sana ing makapagbalik yang mitmung kapanaligan keka ing balayan mu, at sumuyu ya sanang mitmung kalinisan a pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ginu, panigapu mi keka, ikaming miyayang pang kaniting sakripisyu, king mumuna nang aldo ning Kuaresma, ing lalu ke sanang mirinan tetagan lub, lumaban king marok ming kayungyungan, kapamilatan ning pamanisi mi at ding dapat ming mayap. Ibating mu ing sabla ming pamikasala, ba ming apagmasusyan mitmung kalausan a lub, ing pamailas at pamanyubli nang mebie ning Anak mung bugtung, i Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin, o Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ba mu lang ibayu kalinisan a pusu ding anak mu, meyapan mu ing tinuldung panaun a makabukud, ban king panaun a yan, iwaksi ra karing pusu ra ing marok a kayungyungan, at supilan da ing milalung lugud karing bage lilipas. Kanita, lalu ra lang balung pakamalan at pagkapilitan ding makasaup king pangakabus da. Kambe ring sablang anghel at banal, ikami ngan parangalan da ka, alang tuknang ngaming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli na nita panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu. Antimo ing mananabung ambun kareting ain mi ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Atatandanan mi pa inyang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape at dinuang ne karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti iko ngan at mangan ko kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana, Kuanan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu keng matangpang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing kekaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pamanyubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la sana at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, kambe ra ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus keng alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan mi at pagsadyan ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. At layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu, mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero na ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Announcements po. The first of our traditional Dalo cluster or cluster Stations of the Cross on Fridays of Lent is on March 7. That will be on Friday already at Cluster Phase 1A. The schedule is as follows. 4:30 PM, assembly at the cluster area. 5 PM, Stations of the Cross within the cluster area. And at 6:30 PM will be the Holy Mass. Let us join our parishioners of Cluster Phase 1A in these Lenten activities. Please note that there is no Mass in the parish church on Fridays of Lent, as the Mass is celebrated at the cluster area. Salamat pu. Talakad ta pu ngeni. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamat kami keka para kaniting sakramentung kekaming tinggap. Pagkalaman na kami sanang kasaupan, ban ing pamag-ayunu mi makatula ya keka at makapaldan ne man kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing aldong iti pu kay abstinence and fasting karetang agyu ra. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at maniga pu king bendisyun ning Dios. O Ginu, itugtug me ing Espiritu mu karing duruku arapan ning kamalan mu. At king kapamilatan ning pakalulu mu, pangaintuliran da la sanang kamtan ding pengaku mu karing darapat kapaglarinan karing kasalanan da. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupaya, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misang Miyerkules ning Abu meyari ne. Ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.